Tëë mi go̱o̱r ruac pi̱i̱dɛ kɛ jɛ. Yɔw mi go̱o̱r ni yɛ luäŋ a loc. Bi cuɛ loc kɛ kui̱ dan kɔn nɛy ti cɔal i̱ naath. Ala kɔn cɔal kɔn i̱ naath. A jɛn ciötdan ni tukä cɔal kɔn i̱ naath. Cɔal kɔn i̱ naath. Nyin ciötdan ni tukä. Okay. Täämɛ ti kɔn i̱ ciöt bä ma dɔ̱ŋ. Ciöt mi cɔal i̱ Nuɛr. Ciöt mi cɔal i̱ Nuɛr. Ɛ ciötdan. Nuɛr gua̱a̱th yɛ tuɔɔk ɛ thi̱n. Mi kuan na lɛ cɔl i̱ Nuɛr thi̱n. Wec yɛ tuɔɔk jɛ thi̱n i̱ ci ba na cɔl i̱ Nuɛr. Mi la kä comment section guam mɔ biɛ gɔ̱r ciötdɛ wec mɔ. Ɛ ɣɔn kɔn yɔ. Yam bi guic nɛmɛ. Reason ni cɔal kɛ Nuɛr i̱ Nuɛr. Ku kɛn cɔal kɛ naath ni wal. Ni ti naath. Ciöt mi wal. Very expensive name. Alɔŋ alɔŋ. Ciöt ci kɔn nyɔk bi jek i̱ Nuɛr. Kuay ŋu cɔal kɔn Nuɛr. Kä ciöt cɔal Nuɛr ba bi tok kä kɔn ruɔ̱n cɔal i̱ kä ruɔ̱n di. Kä wec i̱ tuɔɔk i̱ thi̱n cɔal i̱ di. Question da̱r wä tɔ wi̱i̱ kɛl bi ɛn sɛr thi̱n. Bi lara ɛ nyɔk. Kuäär kiɛ ruec. Ɛ bi na bi cak wä ba na cɔl i̱ Nuɛr kiɛ ram ɛ jak na kä ba na cɔl i̱ Nuɛr. Ciötdɛ bi lar bä guam ɔ yɔ rɛm ilar i̱ ba na cɔl i̱ Nuɛr i̱ cual inɛ. Ciötdɛ bä bi lar kä comment section guam ɔ bi gɔ̱r. Bɛ jek nɔnɔ. Kä go̱r video mɛ yɔ mi ci jek bi like kä bi share ko bɛ Nuɛr dɔŋ bɛ la wä jek kɔ bɛ. Okay. Cu ran bɛ lar bat wec bia ku gɔr yɛn. Ram mi gɔr bɛ ŋa̱c bɛ ku gɔr yɛn. Okay. Ram mi jak na ko ba na cɔl Nuɛr. Ɛ wun mi cɔl Nuɛr mɛr. Wun mi cɔl Nuɛr mɛr. Jɛn jak na ba na cɔl Nuɛr. Ɛ yɛ min la mɛ kɔ ca kɔn cɔl Nuɛr, cɔl kɔn Nuɛr, Nuɛr. Ala mi bi Nuɛr. Ɛ duɔr, kɔ mi ci duɔr lat bi Nuɛr. Jɛn thin cɔl kɔn Nuɛr. Ba ram min ku duɔr lar kɔ ba na cɔl Nuɛr. Ɛ wun mi cɔl Nuɛr. Nuɛr kɛnɛ Nuɛr. Tekɛ dɛk tɔt. Wun cɔl Nuɛr jɛn ni jak na kɔ ba na cɔl Nuɛr. Ɛnɔnɔ kɔ mi jiɛk lat bi Nuɛr. Mi cɔal Nuɛr mɛr. Nuɛr mɛr jɛn i̱ jak na kɔ ba na cɔl i̱ Nuɛr. Wec i̱ kɔŋ wä tɔ lath ni bi ku lar bi la comment section kɔmɔ. Mi ci ji̱ liɛŋ gɔaa go̱rɔ bi la comment section. Ɛn bia tek mal. Thank you, thank you. Ciöt mi gɔaa Nuɛr.